السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين مات بونزاي. جينا نشوفو ليفوليسيون تاع لو فيكوس بنجامينا، لي دو فيكوس بنجامينا ابخي او فياج. صافي واحد الشهر ولا جو ليزي او فوي، نحيت لهم كاع لي فوي تاعهم وهضرنا علاش اون فاي فوي لو فيكوس اي اون كيل بيريود. راني درت لكم لو لين سور لاشين. اون في لو فياج بور ريدوير لي فوي ou à quelle période, mi-juin, maximum juillet. علاش pour laisser à la plante de repartir. دركا واش نديرو؟ دركا je vais essayer d'équilibrer la force تاع لي كيما هادي لا برانش elle est un peu longue. كيما هادي il y a deux sorties ici. هنا كاين un petit départ. Je sais pas ce que je vais le garder ولا نخليه. بالك je vais laisser que ça. Je vais بالك يخرجوا لي d'autres bourgeons من هنايا. Après je vais baisser ça من هنايا كيما راكم تشوفوا. هذا مكان. Qu'est-ce que je vais faire هنايا؟ جينا نشوفوا لي فوي. هذا مكان. Je vais couper que ça. هذا مكان هذايا il monte vers le haut. C'est bon. هذا مكان. Je vais laisser comme ça. Je vais pas trop tailler. بالك je taille ici. نخلي لي دو ديبار هنا، واحد هنايا وهنايا. بالك جو تاي ايسي باسكو عندي اون سورتي واحده هنا وواحده هنا. بور لانستون جو في ايسي دو تاي ايسي. هادا نديرو اون بيتيت كوب وهنايا جو تاي ايسي بوتيتر ايسي. هاي عندي ان ديبار هنا. هوب هكذا. ابخي جو في فوار الى ça a poussé bien ici. اني جو كوب نخلي غير هذا مكان. هذا الاولاني كيما راكم تشوفوا في لافوتو تاعو كيفاش كان كون جلي فوي. هذا لو دوزيام. هذا لو دوزيام. هذا لو دوزيام. هاو كيفاش كان في لافوتو la première fois avec 3 tiges. درت عليه une vidéo. Je lui donne une forme. Après جاتني une idée. tant que j'ai pas coupé من نحيت والو من لا ستركتور تاعو، j'ai juste ligaturé. جاتني l'idée je tresse. هذا il est tressé. هذا كما كنتو تشوفوا il est tressé. il est tressé ligaturé وزيرتو مليح. جي لي افوي كامل نحيتلو كاع الفياج تاعو. et là je vais lui faire une petite taille parce que c'est le moment. كيما هنايا je coupe ici. هذه لا سيف هضرنا عليها après avec un pulvérisateur نرش مليح. سي بون. هنايا je vais couper les روايح. هذا je vais le mettre en pleureur. هذا il va être هكذا en pleureur. je vais couper tout ce qui a séché ou la mort là. Alors, on a plusieurs départs. Je vais couper ici. Hop. Je vais couper ici. Là, on est le 17 avril, le 16 juin, etc. Donc là, je les taille comme ça, juste. باش نخلي له الوقت pour qu'il redémarre. هضرنا حنا على الفيكوس. كاين دي زوندروا يقولك سي دي، هو يقولك سي دي كادوك، سي دي بيرسيستون. D'autres écologues c'est des caducs, d'autres écologues c'est des semi-persistants. Parce qu'il garde les feuilles, à un certain moment il fait tomber, mais s'il garde les feuilles pour reproduire d'autres feuilles. Alors, les ingénieurs ou les ingénieurs en agronome, etc., chaque pays qui fâche des noms. Culture à l'intérieur, culture vers l'extérieur. Il faut les feuilles pour avoir des petites feuilles. هذا نزيد نحيها هذايا. انا جي لابيتود دو هوب دو كوبي. دوكا je vais pulvériser bien comme il faut. je vais laisser comme ça. هذا مكان. ونعاودو نديرو عليهم d'autres فيديو la prochaine fois ان شاء الله. j'espère كعجبتكم لا فيديو. والسلام عليكم.